25th mu anniversary cu silver jubilee timi ka phanh khawh hi ka lawm tuk i golden jubilee timi cu tunai ne vun chim bantuk hin kum 20 le kum nga si rih lai i mah tiang khi nung rih ning law ti cu ka duh tuk hnga. Pathian hi atu hi December thla hi 60 le kum 7 ka tling cang lai i atu June thla khin Social Security phaisa te zong cu an rak kuat ve cang cu. Sinan ka rian khi cu ka tuan rih na, full time ka tuan rih nain cozah le ngah ding pawl kha cu he ngah ve cang mu i ka kum ano ti lo ti nak si kai ka san ka sam te na na ri mi hi kan nu nih ka tu ca si ka nuam kho tak. Tunai ve ni vun chim bantuk, Sailopa nih a vun chim bantuk khin keimah le kan nu zong cu 97 ah vei Kawlram tikhin Australian le cun US visa zong kha kan ngai ma kha Australia ram len ke England ram len tikhin New York khua kan rak phan ai kan rak phan i mah khi New York ah cun Laimi cu pakhat dam lo bak kha si kha kha Sailopa ve te pawl kha tu Ulian Uk le Rolemong te pawl ve te pawl kha an um ti kha ka theih i bak pawl kha hal na i kan nuva in Greyhound te kan i cit i Washington DC kan ra i vei ni Rolemong le Ulian Uk nan kan dong i Sailopa hi kan um rih mi cu Sailopa O Siang Dun cun ve babat babat mu la bat ma cu bat cu pali kan si ko lo ma tu hi ka mi cu ma kha kha 1018 G Street timi Washington DC ah khin cu ka rak mi kuli kan rak hloi nuam kho ding cum ka khi i nang man lo nan zei bu ka te zong rak thawt tak i ti cun vei cuka cun Thantlang lei rami ti tiang zong ka philh kho lomi cu a vei kha si. Phun Ceu Lian ti tu Better Creek a um ma pa kha rak phan i kan va pi te khan vei zeitin pa ceu vei cu American cu ṭha maw ti Thantlang dak ṭha deuh tiah ka ti. Kan di dak han kan thi American cu bantuk le cu kan rak tlawm tuk i ti ma kha kha kan i zong kha Malaysia le pungsan bikin rak si zei paoh kha hi bantuk pin si te lai timi kan rak thei lo i atu bantuk in vei kan ṭhangcho kan ṭhangcho mi tampi kan rak kan rak karh i CBMC timi te hna dir rak si cun a phunphun in harnak le venak te hna cun hika le zong LBC ti bantuk le Van Biak Ba te pawl chuah si kal te zong si ti bantuk zong khin nan theih a dangdang tampi bu khin atu ah hika hin CBMC timi fek ten hika hin a tang i kan kan tang i hi bantuk pin in fek taktak mi ṭha taktak mi keimah nih cun White House White House church ti bantuk pi khin ka ruah mi si. Mah tluk pin vei mi minung kan sah deuh thluahmah tikah a hme tuk tin timi zong cu nan um lai nak khin hi tluk i ṭha mi church pawl hi cu sak ahcun million 33 le cheu salai tiah maka lio i vei nih 13.5 million lo cun sak khawh seh lo tiah maka lio engineer pa nih a rak kan ti. Maka kha kei cu kan kan caw kan caw lo sual lai ti ka rak phang ngai te. Maka sa kio te hna ve hna rat tikah maka ka rak ti. Atu ah hi bantukin tleu ngai in church pawl paoh American ram ah cun ka phan dih dengmang ti awk si Laimi church pawl. Atu ah hin hika CBMC church hi a dawh cem le a nuam cem cun minung zong hi a tam tuk lo, a tlawm tuk lo, a khan fangfang si zeipoh hin a nuam cem tiah ka ruah i atu tiang Pathian nih a kan hruai ning le vei ning hi khuaruahhar si. Rep ning le vei ning zong ah khin rep khawh man se lo ti kan he ruah nan nan rep ning le aa dawh ning a kik mi zong kik tuk lo, a lum zong lum tuk lo mi machine tana vei tana zong kan rak ngei. Zei poah ah khin a ṭha dih i atu tiang ah hruainak le vei poah ah hin Sadukam zong Kawlram len tikhin well experience pastor he ve he ve MIT tana zong fast ngah zungzal mi Princeton in chuak mi ti bantuk nih a kan rak kan hruai sama sui hliang zong kan ngah ti bantuk si tikah khin ka lunghmui ngai makai makai member kan ummi le tu 500 hrawng kan simi kan lung ka lunghmui ngai. Cun leiba vei inn cawknak cai leiba bantuk hna ngeihmi zong khi cheukhat pawl nih cun rit ngai bantukin a ruatmi zong an rak um nain cheukhat pawl nih cun makhi a min cu ka chim lai lo, nan kan cawk lai ti tikah khin ma cu million 3 nan cawk lai ding ma cu zuar la million 3 cu nan man lai maw tiah ka ti. Cu man hlai zuar ding cu si lo cu kan i pumhnak lai kan dim pe si cu vai tiah khin ka hei ti le atu ah Sailo pa tana an telnak CBC tana i an biakinn tana leiba zat nan ngei te pastor pakhat le million 11 kan ngei tiah ka ti, 11 million he ti bantuk bu minung pi khan tap i Pathian dot nang nan pek kho ko lai. Cun kan hnu nai te baka Senthang Indiana Senthang Baptist Church na phumpuan tua i zong cu kudong chiapi kha va si ma kha han rem an rem i 2.2 million, 2.2 million te bantuk in an vei i atu bat atu ah hin atu kanmah member zat hmanh kan si lo ni cu 300 hrawng khan va si ko cu 2.2 million te khi an ngamh ko, an tuah ko i keimah zong ka thangṭhat ngai hna. I cu bantukin hmailei caah saupi khua ruat in atu effect takmi umnak ding le venak ding caah biakinn kan ngeihmi hi ka uar cemmi le veimi cu si khi gong ka zu taktakmi si. Hi nih hin hmailei caan ah CBMC timi le hika area i Laimi pawl cu church lo in cu zeitik hmanh ah kan um ti lai lo, effect zungzal lai. Kum saupi 1953 hrawng ah sakmi rak si, effect tuk i hmailei kum saupi 100 kum 200 tiang pi zong khi thang zal lai timi ka theih tikah ka lawm tuk. Cun hika i member pawl le ve vialte zong hi tunai mi tampi nih an vun chim cang i kha pawl cu ka chim ti lo i mi za lawngte, mi thinlung ṭha. Kei tana cu New York ah cun khuasa mi ka si ko ma kha kha hi ka zong hi member ka si timi khi min men te lawng kha si. Thlakhat ve kan phan lio khan cu thlakhat ve khat mi sur hang ve lio ei lio te hna khan cun ve khawh ka zuam nan tu te hna cu ka tar deuh thluahmah ve cang. Keimah lawng bak in takin nai pathum pali ah motor mong in ve ti bantuk te hna khi ka ti kho tuk ti lo i ka rat mi zong hi a ve thla hnih thla thum ti bantuk i ve khat ka rak phanh can te hna zong um cang i va zei paoh kha kan can can kan ngai tuk ton hna keimah zong i tu bantukin thaizing ah tu hai cungte te hna zong kan i tong ṭhan. Tunai vun chim bantuk cungte can can ah khual te hna kan tlong ṭi tawn. Struggle nan tuahmi vialte vun zoh ahcun ve ah American ram bak i capital simi Washington DC area pia mi hi Laimi ma zap pi paw kan chom khong ha maw? Cu inn man ni le fak inn man zong cu pek khawh sing ha maw? Paduka pawl de kan vun zoh Pasian sia dun hi kan mah kan phan ka cu motorka ngei hmasa bik rak si, kan rak uar tuk i Honda Accord a rak ngei ma cu mah motorka cun keimah zong cu driving Kawlram ah motorka duh tawk in mong cia mi ka si kei sinain ma zong cu driving tana khi amah motorka in ka rak ong i zei paoh kha kan phan ka khi a rak kan bawmmi mi vialte kha atu ahcun hopo nih zohchun ding in an um dih i atu kum 25 chung thluachuah a kan pek i a kan zohkhenh i a zoh dawh ngai in a kan hruai bantukin keimah ka ruahnak ahcun atu in kum 25 tiang khi Golden Jubilee le zong khi tha ten tluang ten kan phan ko lai. Zei lei paoh khi Pathian nih a kan hruai zungzal ko lai. A biapi bikmi cu minung pakhat le pakhat khi ruahnak kha cu khah lo caan kha um lai nain Kawl pawl nih cu ei mingma ne yau ja ne ne yam phit la ti an ti phit de be um kwe se ne ti an ti be um kwe se ne an ti mi cu i then tiang kha si hlah seh mu sana i si ko ve ko i then tiang si hlah seh nan kut i tlai u ti bantuk pawl kha ma kha bantuk pawl thinlung ning khin hruai zungzal si lai. Hmailei ah cu ka ṭhangcho chin zungzal lai. Pathian nih a kan hruai lai. Kan kanmah chat chungin Bible kaimi lengah vei pawl mino pawl zong tampi ka hmuh hna tikah hmailei ca cu The future is very bright. Cun hmailei caan cu kan chim kho lo minung kan rak karh ahcun Mirang nih zen ti ve ṭha ten na um si ahcun the, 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 the sky is the limit an ti. Khi limit timi cu um lo vancung van vanpi kha si. Khi du tok tiang pi na kai kho an ti duhmi cu a rauh tikah cun a ṭha deuhmi biakinn te zong rak si kho si lo le sister church bantuk i tluk i ṭha pipi te hna zong kan ngah kho. Hmailei caan ah Pathian nih rak kan hruai zungzal ko seh tiah thla ka cam bu in ka donghter ka lawm.